Bab olahraga halaman 732. Pertanyaan ketiga, senam yoga. Bagaimana hukum melakukan senam yoga yang menurut sebagian kelompok merupakan salah satu ritual ibadah dari agama Hindu? Jawaban, diperbolehkan jika murni dilakukan sebagai olahraga. Iya itu kan? Senam yoga. Anu kan ada iya ya. Nah, ada iya. Tarik nafas berapa menit deh ya. Jadi gerakannya aja èkoca' sebenarnya itu adalah gerakan ibadah dari dalam agama Hindu. Bolehkah orang Islam melakukan senam yoga niat olahraga, bânnè niat ibadah? Jawabannya, boleh jika murni dilakukan sebagai olahraga. Bisa jadi orèng la lo' onèng carètana bahwa ca'na ghellâ' sadhâjâ jiyâ adalah mon agama Hindu adalah ibadah. Dhâddhi na orèng rè kandhâna apa tanya? Dâremma senam yoga carana apa èbâlâi? Asèlang, pandang dâjâng, tarik nafas, pas lèghi aobâ, dâremma dâjâ, ko' lo' tao. Ya, intina orèng sè ngalakonè itu kor jhâ' niat melakukan ibadah sè menurut agama Hindu, hukumnya boleh. Dari Syabakah Angkabutiyah. Itu syabakah jejaring internet. Angkabut jiyâ ghâtteng. Syabakah Angkabutiyah rèya maksudnya aja adalah internet. Jadi ini bânnè kitab ini. Itu website tanya jawab, ya bâdâ syekh sè mengelola. Asy-Syabakatul Angkabutiyah. Syabakah jejaring, angkabut ghâtteng. Jaring ghâtteng. Ya maksudnya jaring internet. Unwanul Fatwa. Al-yoga, yuja aja, yuja. Al-yoga, al-yuja, yoga. Ibadatun wathaniyatun lisyamsi. Panèka ibadah sè bangsa wathani, berhala. Dâ' arè. Raqmul fatwa 3401. Tanggal fatwa 3401. Tarikhul fatwa 17, ya. 17 Muharram 1422. Itu nomor terbalik itu. Èbâca 1422. Bâcana 1422 kan èttongnga bun kacèr. 1422. Mon arèya kan 2241. Tapè iyâ lo' kèra 2241. Satèya bhâi kan 1448. As-su'alu, pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uridu, ngarebbhâghi kaulâ, an as'ala, dâ' sopajâ atanya kaulâ, an mumarasati riyadhatil yoga, dâri ngalakonè olahraga yoga. Hal hiya halalun am haramun? Ponapa dhinèng yoga panèka halal otabâ haram? Arju ayyakuna su'ali wadhihan. Ngarep-ngarep kaulâ dâ' sopajâ bâdâ ponapa pertanyaan kaulâ panèka jelas. Afadakumullahu, moghâ-moghâ aparèng faèdah dâ' sampèyan sadhâjâ pasèra Allah. Titik. Al-fatwa, fatwa, yakni jawab. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Fal yoga laisat mujarradata riyadhatin badaniyatin. Maka dhinèng yoga panèka tadâ' ponapa yoga panèka malolona olahraga badaniyatin, bhâdhân. Nyatana la osa ma'naè olahraga bhâdhân, karna raga jâ bhâi ma'nana kan karna bhâdhân. Raga jâ bhâdhân. Dhâddhi mon ma'naè olahraga bhâdhân padâna ca' rèng Madhurâ rowa, kakè ca' bahasa, ca' bahasa. Ca' bahasa jâ, oca' jâ la, oca' jâ bahasa, paghi' èkoca' bahasa. Can dhibi' ca' Jakarta, ca' Indonesia, apa èkoca'? Ca' bahasa. Ngoca' jâ ya nyamana oca' jâ bahasa. Ca' bahasa. Riyadhah badaniyah, olahraga. Laisat, tadâ' ponapa yoga, mujarrada riyadhatin badaniyatin, panèka malolona olahraga, wa innama, angèng pastèna hiya. Dhinèng yoga ibadatun, panèka ibadah. Yatawajjahu, sè ngadhep biha kalabân ibadatun ashabuha, pasèra orèng sè ngalakonè ibadah, ila syamsi, dâ' arè, min dunillah, dâri salaènna Allah. Wa hiya bân dhinèng ka'dissa' yoga muntasyiratun panèka tersebar. Dzai'atun padâ tersebar fil Hindi di India. Mundzu zamanin maidin, molaè dâri zaman sè abit, artèna bulambâ'. Titik. Wal ismul asliyu li hadhihi riyadhah bil lughati Sanskritiyah. Sanskerta. Bân dhinèng nyama asli kandi' inilah olahraga kalabân bahasa Sanskerta. Ajiyâ nyamana Sastanja Surya Namaskar. Lo' tao kok bacana, jâ. Nama yoga, nama aslinya jiyâ sè dâlem ghurung Sastanja Surya Namaskar, lo' tao bacana. Wa ma'nahu, dhinèng ma'nana Sastanja, as-sujudu lisyamsi bi thamaniyati mawadhi'a minal jismi. Asojud arè kalabân bâllu' kennengngan dâri bhâdhân. Asojud arè kalabân bâllu' kennengngan dâri bhâdhân. Wa ta'tamidu hadhihi riyadhatu ala asyrati awdha'in ma'lumatin. Bân atatangghânan ponapa inilah riyadhah, olahraga, ala asyrati awdha'in, atas 10 nyabâ' ka bhumè. Ma'lumatin sè ma'lum. Minha panèka dâri asyra al-wad'ul khamis, dhinèng nyabâ' sè lèma'. Alladzi sè yakunu bâdâ ponapa wad'u bil inbitahi panèka kalabân, lo' tao. Kalabân napang, kalabân, lo' tao. Alal ardi, atas bhumè. Munbasiton halè lo' tao, yâ. Bihaitsu yulamisu, kalabân sakèrana nyeddhing pasèra orèng al-ardha dâ' bhumè. Jenengan lo' toman apraktek yoga, dhâddhi lo' tao sè ma'nana. Al-yadani tanang duwâ', wal anfu bân èlong, was sadru bân dâdâ, war rukbatani bân to'ot duwâ', wa asabi'ul qadamaini bân ghârighi'eng pa'-dâpa' duwâ'. Carana jiyâ. Wa bihadza yatahaqqaqu sujudu lisyamsi, bân kalabân inilah al-wad'ul khamis. Yatahaqqaqu, dhâddhi nyata ponapa as-sujud, asojud lisyamsi dâ' arè. Bi tsamaniyati mawadhi'a minal jismi, kalabân bâllung anggota dâri jisim. Kalèro, yâ. Wa bihadza, bân kalabân inilah yulamisul ardha. Dhâddhi nyata ponapa asojud dâ' arè, bi tsamaniyati mawadhi', kalabân bâllung kennengngan, minal jismi, dâri bhâdhân. Ya, intina begitu. Ngalakonè senam yoga boleh, mon èniyadhin olahraga, bânnè èniyadhin nèro orèng Hindu sè aghâbây ibâdâ. Bânnè èniyadhin ibâdâ. Sè nomer 2, Fatawa Asriyah, Syekh Doktor Ali Jum'ah. Soalun, ma hukmu syar'i fi riyadatil yoga? Panèka ponapa dhinèng hokomma syara' è dâlem olahraga yoga? Nyamana bânnè olahraga, mon anu, senam, senam yoga. Wa hal mumarasatuha tukhalifu syari'ah, bân ponapa dhinèng ngalakonè riyadhah yoga panèka nolajânin ponapa mumarasatuha dâ' syariat Islam, am la, bhunten? Jawab, jawab. Tu'addul yoga min turuqi tamassukil Hindukiyati. Èangghep ponapa yoga panèka dâri pan-bârâmpan jhâlânna mamellu' agama Hindu. Fala yajuzu, maka ta' wennang, ittikhadhuha, ponapa dhâddhiyâghin yoga, thariqan, dâ' jhâlân, lil ibadah, untuk ibadah. Ila an qala. Fattikhadhuha bihadhihi sifati ta'abbudiyati dhalalun qat'an. Anapa kadhinèng adhâddhiyâghi yoga kalabân inilah sifat ibadah, dhalalun, panèka kasasar, qat'an, kalabân pastè. Amma man yaqumu bi harakatin tusybihuha, anapun dhinèng orèng yaqumu sè jumenneng pasèra man bi harakatin kalabân ghuli, gerakan-gerakan ghuli tusybihuha, sè nyeropanè ponapa harakatin dâ' yoga. Walam takhtur. Itu etto' itu, etto' bânnè ta'. ولم تخطر. ولم تخطر, yâ. ولم تخطر بباله, bân ta' akrettek بباله è atèna man. Ta' akrettek è atèna man, ارتباطها, ponapa ahubungnga yoga. بتمسك الهندونك, kalabân neggu', kalabân atatanggâna orèng Hindu. فهو, maka dhinèng ka'dhissa', لم تخطر بباله. من باب التشبه, panèka dâri bab nyaropanè. At-tashabbuh. Can sampèyan tashabbuh lo' ollè. المنهي عنه, sè ècegghâ, عنه, dâri tashabbuh, شرعا, è dâlem syara'. Begini itu, mon èniyadhin ngalakonè ibâdâ, ya kafir. Mon lo' èniyadhin ngalakonè ibâdâ, kan termasuk tashabbuh, nyaropanè rèng Hindu. Hokomma haram, begitu. Sè bâbâ'ân. Mon ca'na ghellâ' kan ollè kor karo èniyadhi olahraga, lo' niyat ibâdâ. Mon can sè bâbâ'ân, mon èniyadhi ibâdâ kafir, mon lo' niyat ibâdâ haram. Begitu. Lo' ollè berarti. والأصل, bân dhinèng dalil, في ذلك, è dâlem ka'dhissa', tashabbuh. ما, panèka hadis, ورد, sè dâteng ponapa ما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه, saongghuna Nabi, نهى, panèka cegghâ pasèra Nabi. في كثير, è dâlem bânnya', من أحاديثه, dâri hadis Nabi, عن التشبه, dâri nyaropanè, بغير المسلمين, kalabân salaènna muslimin. في ملبسهم, è dâlem pakaianna غير المسلمين, ومشربهم, bân ènomma, ومأكلهم, bân dhâ'ârra. فهذا التشبه, maka dhinèng inilah tashabbuh, من باب الحرام, panèka dâri bab haram. Sè ngollèyaghi sè attas itu yang bergaris bawah è tengnga, هل يجوز عمل هذه التمرينات؟ Ponapa wenang, ponapa ngalakonè inilah latihan-latihan, latihan olahraga maksudnya. دون توجه إلى الشمس, kalabân ta' ngadhep dâ' arè. ولا نطق, bân ta' abu-dhâbu, بالعبارة المذكورة, kalabân ucapan-ucapan sè èsebbhut. Lo' maca du'a. Mon orèng Hindu sambi ngalakonè maca du'a. Mon bâdâ orèng ngalakonè senam yoga lo' adhep ka arè, pas lo' maca du'a, bâ' ollèya. ولا نطق, bân ta' abu-dhâbu, yakni ta' maca, بالعبارة, kalabân ucapan, yakni do'a-do'a, المذكورة, sè èsebbhut. Artèna orèng Hindu mon ngalakonè yoga jiyâ bâdâ du'ana kèya. Mon orèng kèng ngalakonè lo' pakè adu'a bân lo' ngadhep ka arè, فالجواب, maka dhinèng jawab, أنها, panèka saongghuna yoga, إن جردت, lamon èseppèyaghi, ponapa yoga, عن هذه الكلمات الوثنية, dâri inilah kalimat-kalimat sè bangsa berhala. وخلت, bân seppè ponapa yoga, عن التوجه, dâri ngadhep, إلى الشمس, dâ' arè, والانحناء, bân mabungko', والتحية, bân ngormat, لها, dâ' الشمس. لم تعد, maka ta' èangghep yoga ponapa yoga. Bânnè. لم تعد, maka ta' èangghep ponapa تمرينات. هذه التمرينات. لم تعد, maka ta' èangghep ponapa هذه التمرينات yoga dâ' yoga. وإنما, kèng pastèna, هي, dhinèng ka'dhissa تمرينات, تمارين, panèka latihan-latihan, رياضية, olahraga. سهلة, sè ghâmpang. تمارس, تمارس. تمارس, تمارس. تمارس, sè èlakonè ponapa رياضية. عند جميع الأمم, mongghu sadhâjâna ommat. فلا مانع, maka tadâ' parkara sè nyegghâ, من فعلها, dâri ngalakonè tamarin. حينئذ, nalèkana, جردت عن هذه الكلمات. جردت عن هذه الكلمات. Halo, Bang. Halo. Bâdâ sè komen, "Gus, sampeyan mirip teman saya dulu di Korea jual pentol." Mungkin seperti itu sebenarnya kan lo' nèngghi kabâlâ begitu. Sampeyan pas nemmo kancana, "Oh, kakè mirip tang kanca lambâ' ajual pentol." La osa kabâlâ, adâ' ghunana begitu, ya. Sampeyan mirip teman saya, makè la dâ' iyâ bhâi, adâ' ghunana. Apa parlona begitu? Paghi' kabâlâ jual pentol apaan dia? Tako' orèng yang di sana itu nonton kèya lagi wah anu. Jadi bâdâ barang-barang itu sè sebenarnya kenyataan otabâ kejujuran, tapi tidak perlu diucapkan, ngertè? Pakakè rasanè orèng, anu cè' nakal la makè mondhuk. Sampèyan onèng paè kabâlâ, kakè bi' anu jâ rasanè nakal. Itu kan menyakitkan. Jadi barang-barang seperti itu lo' nangghing kabâlâ ka orèngnga. Pala nemmo seggi kanthane rasanè bi' orèng, seggi jâ mondhuk kala kothok teman ngajhi. Apa iku kanan? Abi sampèyan kabâlâ. La osa kabâlâ begitu. Adâ' ghunana. Nomor empat, kolam renang. Ya kan, ko' adâ' ghunana ka sampèyan sè akomen adâ' ghunana, ka sè ajual pentol padâ adâ' ghunana. Kolam renang, melihat realita yang ada dalam kolam renang banyak yang tidak memenuhi aturan syariat seperti membuka aurat, bercampurnya wanita dan pria dan lain-lain. Kolam renang jâ campur, orèng lakè' binè', pah, orèng ngèbâ ana' ngapa jâ. Apakah kita diperbolehkan memasuki kolam renang dalam rangka berolahraga? Jawaban, diperbolehkan, namun tetap diwajibkan untuk mengingkari hal-hal yang diharamkan dan menjaga pandangan. La onèng jâ' kolam renang itu orèng acampur, mandi dalam satu kolam lakè' binè'. Mon teppa' hari raya otabâ hari libur rammè. Sampèyan entar, ya sebaiknya jâ' entar. Nah, di sini mon entar bagaimana? Jawab boleh, tapè kodhu ingkar. Ingkar ka ngatèla' orèng apolong lakè' binè', pangatèla' è bun jâwâ kanthana orèng lakè' binè', pakènè syuting ya Zoom la, jâ' jân dhusa. Mon satèya kan dâ' iyâ, wa' jo, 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 ayo syuting. Dhâddhi mon bâdâ sè begitu, jhâ' lakona bâdâ sè anu, jâ' cari kesempatan nang co'-kaco' dâ' iyâ lakè' binè' kanthana. Pas bârèbâ. Dhâddhi pakèn syuting. Dhâddhi bânnè syuting, ingkar kalabân atè. Iyâ, kowadhâ sè ingkar kalabân atè, jâ' la iyâ, iyâ la kennengngan, la kennengngan. La jhâ' ghi' entar la bhender. Mon entar teppa' arè seppè. Arè seppè Jum'at, arè seppè kanthana. Al-Fatawa Al-Fiqhiyah, wa su'ila radhiyallahu an Syekh Ibnu Hajar, bânnè parèksanè pasèra Imam Ibnu Hajar radhiyallahu an, amman alima. Dâri orèng alima sè onèng pasremman, anna fil hammami, sangghuna panèka è dâlem hammam. Hammam jâ paadusan pamandiyan aèng sombher. Aèng sombher panas. Dibuat umum semacam kolam renang, dâ' iyâ maksodda hokomma padâ. Amman pasèra orèng, sangghuna panèka è dâlem hammam, pamandiyan, kolam pamandiyan. Mon satèya kan hammam jâ ma'naè jeddhing, secara umum jeddhing, ya arèya bânnè jeddhing, hammam jâ pamandiyan nga' kola jâ. Amman pasèra orèng yaksyifu sè mokka' pasremman auratahu dâ' aurat man, fa hal yajuzu maka ponapa wennang lahu Kandi' man alima. Man jâ kan du kalè jâ. Bâdâ man alima, bâdâ man yaksyifu. Fa hal yajuzu, maka ponapa wennang lahu kandi' man alima dukhuluhu, ponapa maso' hammam. Wa yajibu bân wajib al-inkaru, ponapa ngèngkarè, au la otabâ bhunten, fa ajaba. Ajâwâb fasèra Ibnu Hajar bi qauli kalabân dhâbuna Ibnu Hajar, yajuzu wennang dukhuluhu. Ponapa maso' hammam. Fa in qadara angkara. Maka lamon kobâsa pasremman, angkara maka ngèngkarè pasremman. Ngèngkarè dâ' orèng sè mokka' aurat itu, bâlâin. Wa illa bân lamon bhunten qadara, kariha maka sengngèt pasremman bi qalbihi kalabân atèna man. Wa utsiba bân èghânjhâr pasremman ala dzalik atas ka'dissa' ingkar. Malarat sè ingkar jâ palèng kèng lebur. Dhâddhi nyamburu è dâlem hammam, pamandiyan, bânnya' kaharaman-kaharaman di antarana orèng sè arennang mokka' aurat. Maka la mokka' aurat rèng binè' pan becca jiyâ bâdânna, kalambhina becca, pas bâdânna paddhâng. Nyamburu mon pas ustad entar kalè iyâ dâ' remma. Ollè dengan syarat mon kobâsa ngèngkarèn. Artèna pas ngala' mik atowat. Makè lo ngala' mik padâ atowat. Nè'-binè'an mon arennanga, dâ' remma dhiyâ kantana. Ngangghuy pakèyan sè kandel. Otabâ nè'-binè'an lo usa rennang, misalkan. Mon bisa dâ' iyâ. Mon lo bisa, ingkar kalabân atè. Ca'na bhuru rowa. Orèng malantar kalè iyâ bânnè kan ingkar kèn mandiyâ sakalè. Iyâ bânnè pahalè ghânjhârân, pas padâ dhusa pasana. Kèn lebur, padâ kèn lebur pasana. Wa innama yungkiru ala man kasyafa sawataini duna ghairihima. Wa innama pastèna yungkiru ngèngkarèn pasèra man alima, ala man atas orèng, kasyafa sè mokka' pasèra man as-sawataini, dâ' kamalowan duwâ'. Duna ghairihima bhunten salaènna sawataini. Li'annahu karna sauna ghairihima. Laisa panèka tadâ' ponapa ghairihima bi auratin panèka aurat inda ba'dil ulama mongko sabâgiyân ulama. Ma lam yakun è dâlem salaghi ta' bâdâ fa'ilu dzalik pasèra orèng sè ngalakonè ka'dissa' kasyfu ghairil sawataini. Ya'taqidu panèka anèkattaghi pasèra fa'il at-tahrim dâ' harama. Kadza kadhi ini qalahu adhâbuwâghi dâ' dza pasèra Ibnu Abdussalam. Wa naqalahu bân anukil dâ' dza fil Muhimmat. Pasèra Imam Isnawi fil Muhimmat dâlem kitab Al-Muhimmat. Wa aqarrahu bân neteppaghi pasèra Isnawi dâ' dza. Ajâ parlo diingat, bâdâ ulama adhâbuwâghi aurat jâ karo kamalowan duwâ'. Bânnè antarana bujel bân to'ot. Ajâ rèng lakè' bânnè rèng binè'. Upaya koca' rèng binè' berarti sè ngangghuy bikini rowa lo' parapa, bânnè. Kan rèng binè' marennang è pantai nga' è Bali rowa kan karo asèmpa ghânto', nyamana bikini. Bânnè itu. Mon lakè' bâdâ madhab sè adhâbuwâghi aurat jâ apa? Kubul bân dubur tok. Dhâddhi mon asèmpaghân berarti sudah cukup. Mon sè biyasa lakè' antara bujel bân to'ot. Makè padâ lakè' ngaurot, enga' mandi kolam è napor, wah, orèng abengkang itu. Padâ lakè' jâ abengkang. Lo' dus-todusan, tal-mantal ètorot kènè. Molo mandi tal-mantal. Lalu atodus sakalè rowa, mon enga' lambâ' è dinna' kan orèng mon mandi è songay, patoronna ro laonan, sarongngè cèngcèng, pan orèngnga nyellem, baru sarongngè cèngcèng. Panongghâna ghi' laonan, èkèpè' apa pola, ètowapowè, pasang sarong. Lah, mon dissa' jiyâ sabbhân, ta' tao sabarang. Sabbhân saya ampo mandi dissa', rèng lakè' biyasa, jâ-rajâ jiyâ. Ano, lo' onèng pola bahwa itu makè padâ lakè' adalah aurat. Hokomma haram dengan. Jadi, yang ghellâ' sè bahas man di sini ini, aurat padâ lakè', apana polè ka aurat rèng binè'. Dhâddhi, aurat padâ lakè' soro ingkarèn, bâlâin bahwa itu aurat, soro jhâ' abengkang. Mon bisa. Tapè camburu dhâbuna sè è budi, sè èingkarèn itu mon rèng lakè' cè' abengkangnga, mon kèna sèmpaghân lo' parapang, noro' ulama sè adhâbuwâghi bahwa aurat karo kamalowan. Dhâddhi mon asèmpaghân cokop, begitu. Mon rèng binè' jhâ' la pola karo asèmpaghân jiyâ, dhâddhi arèya sè bahas adalah orèng lakè'. No, sè bâbâ'ân itu Asnal Mathalib lo' cocok. Itu abahas rèng binè', tapè mowana. Ya, sabbhân rèng binè' jâ lo' wajib nutup mowa. Tapè ca'na sabbhân sadhâjâna bhâdhân adalah aurat, termasuk mowa. Begitu. Sadhâjâna bhâdhânna rèng binè' mon mongghu rèng lakè' adalah aurat sadhâjâna, termasuk mowa bân pa'-dâpa'. Bâdâ sè dhâbuwâghi bânnè aurat, tapè ca'na sabbhân dengan syarat lo' èbeddhâ'in. Ngartè? Sè bâbâ itu abahas mowa, Asnal Mathalib abahas mowa. Padahal è kolam rennang jâ bânnè urusan mowa. Sabhâdhân, soalla mon la arennang jiyâ, è dimma bâdâ sè ngangghuy kaos, è dimma bâdâ sè ngangghuy celana, celana rennang kantana, è dimma bâdâ sè akalambhiyân biyasa, tapè mon la becca' nalbet. Katon kabbhi. Dhâddhi begitu. Bânnè lo' cocok itu. Takbir nomor 2 lo' cocok karena itu abahas mowa. Ngartè, rèng? Mungkin mowa ta' la biyasa makè war-lowar. È kolam rennang camburu jâ marèngès polana Mandi, bâcca. Laèn kabâdâ'ânna mon bâcca, jâng. Nomor lèma', ritual dalam pencak silat. Ritual dalam pencak silat. Bolehkah kita mengikuti pencak silat yang di dalamnya terdapat ajaran mantra-mantra khusus untuk meminta bantuan jin dalam pertarungan? Jawaban, boleh jiyâ. Ah, boleh kabbhi, yâ. Boleh selama memenuhi beberapa syarat. Empat syaratnya itu, satu, pengguna termasuk orang yang patuh dengan syariat. Termasuk orang Islam sè cakang ibadah. Nomor dua, jin yang dijadikan khodam beragama Islam. Jinna kodhu jin Islam. Jin jiyâ padâ bâdâ Islamma, bâdâ lo' Islamma. È Qur'an jhughân bâdâ surat jin, "Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun." "Wa anna minnal muslimun wa minnal qasitun." Ca'na jin, dâri kita rè bâdâ sè Islam, ya bâdâ sè lo' Islam, begitu. "Wa anna minnas solihuna wa minna duna dzalik." Bâdâ sè soleh, bâdâ sè lo' soleh. Boleh membaca mantra-mantra amal-amalan sè haddemma aropa jin, kor orèng sè maca jiyâ ahli ibadah, bân jin sè èangghuy adalah jin Islam. Nyamana khodam, ma'nana pelayan aslina. Sello' rè bâdâ khodam kè' dâ' remma. Arè bisa peddel, bâdâ khodam, bâdâ jinna. Tiga. Lambâ' kan Nabi Sulaiman andi' na' buwâ jin. Nabi Sulaiman jiyâ andi' na' buwâ jin, bisa alako, soro alako. Abângon, abângon. Nyellem ka tasè' ngala' parhiasan. "Wa minasy syayatini may yaghusuna lahu," bân dâri sètan-sètan, yakni jin, bâdâ tokang nyellem ka dâlem tasè' sè untuk makalowar parhiasan. Dhâddhi Nabi Sulaiman andi' khodam jin. Mon jhâ' sakèng keccor lo' nagi ngajhâk orèng, nyoro jin, begitu. Abângon istana, abângon apa? Abângon jin. Andi' khodam jin. Nabi Sulaiman jiyâ andi' sello'. Carètana jiyâ andi' sello'. Maka setiap bâdâ orèng nyebbhut nyamana Akèk Sulaiman. Lo' tao saya lo' lebur, lo' sello'an. Tiga, mantra yang digunakan tidak menyalahi syariat. Empat, tidak menimbulkan dampak negatif bagi dirinya atau orang lain. Nomor sèttong, orèngnga kodhu ibadah. Nomor dua, jinna kodhu jin Islam. Nomor tello', can-bâcanna kodhu bânnè can-bâcan sè nyolajâni syariat. Bânnè ca' Jhâbâ kanan can-bâcanna. Lakona can-bâcan jiyâ bâdâ sè ca' Jhâbâ, maka kodhu tanya'aghi artèna. Lo' ollè orèng jiyâ maca can-bâcan, ta-mantra ngarèya mon lo' tao artèna. Tako' ternyata nyembhâ sètan, nga' ghellâ' rowa, apa? Yoga ghellâ' rowa. Lafat sanjatana ghellâ' rowa kan ma'nana sojud ka arè, begitu. Dhâddhi mon andi' mal-amalan ca' Jhâbâ dâ' remma, dâ' remma, kodhu onèng artèna, mon lo' onèng artèna lo' ollè. Onèng artèna, jhâ' artèna bhendher, begitu. Tako' ternyata artèna memuji sètan. Mon can-bâcanna Arab otabâ ayat dâri Qur'an, berarti bhendher. Can-bâcanna kodhu bânnè can-bâcan sè kalèro. Kodhu bânnè can-bâcan sè nyolajâni syariat. Biyasana sè mandhi jâ can-bâcan ca' Jhâbâ, ca' Jhâbâ, ca' Suryani. Suryani kan bânnè ding Mama Ghufron rowa, ajo ca' Arab jâ. Ding Mama Ghufron kan inna, makoli inna rahmatan Mekah Madinah. Ajo ca' Arab bânnè ca' Suryani. Ya lo' asusun, ya jhâ' nyamana kencon locon. Makoli inna rahmatal ummah. Dâ' iyâ aja kan ca' Arab kan, bânnè Suryani. Rahmatal ummah Makkah Madinah bâdâ rèya napa kasang. Dhâddhi mantra yang dibaca kodhu onèng artèna bân kodhu bhendher. Empat, tidak menimbulkan dampak negatif. Lo' èkaghering ka orèngnga bân lo' èkaghering ka keluargana. Rèng bâdâ orèng sè ngasan-rasan rowa. Orèng sè mokka' usaha lekkas soghi, Ca'na orèng pas bâdâ tumbal lang, keluargana bâdâ matè begitu. Lakona ana'na, lakona bhâlâna. Orèng asan-rasan su'udzon bahwa itu lakèn-lakèn ghâbây tumbal dâ' iyâ. Ya, naudzubillah min dzalik, mandhâr salamet, ya. Dhâddhi orèng jiyâ mokka' dhâghângan entar ka rèng pènter. Paranormal, pènter, nyamana ya la, jiyâ campur asarat. Kan lo' tao kan, tana lo' èperinci. Kènè bherri' rèya, bherri' rèya, bherri' rèya, lakonè rèya. Nah, ternyata orèng-orèng sè èkatèla mapan pajuna bânnya', èra-toraè bi' orèng, orèng acarèta bi' orèng, arowa kapatèyan rowana, arowa kapatèyan rowana. Dhâddhi ajâ, Pak, bi' orèng èsu'udzon. Coba panyana orèng bahwa itu tumbal. Ya, makè lo' èkaniyat bi' orèngnga, kantana bi' dhukonna lo' èkabâlâ. Kakè maca rèya, maca rèya, maca rèya. Lo' èkabâlâ jâ' berakibat sakè' ka keluargana, ngartè, rèng. Sarèna kan ca'na buru tidak boleh menimbulkan negatif pada dirinya atau orèng laèn. Matè binèna, kantana dhiyâ. Matè ana'na, matè mattowana, matè majhâdhi'na dhiyâ. Dhâddhi, mon adhâghâng, jhâ' la maca bismillah, dhiyâ maca sholawat, ngartè? Maca bismillah, maca sholawat, aduh. Jhâ' entar ka ca'na buru jiyâ orèng pènter jiyâ, tako' sampèyan èberri' mal-amalan sè lo' ngartè artèna, bi' sampèyan èbâca. Ca'na buru pas ghu'-lagghu' abit ka budina bâdâ sè sakè'. Nyatana itu la kan la efeknya dari jiyanna misalkan, cuman bi' dhukonna ka sampèyan lo' bâlâ, begitu. Dhâddhi marèngès. Ritual dalam pencak silat, ya lo' karo pencak silat. Mon pencak silat ya can-bâcanan ghu ta' kèng untuk anu, nariya jurus. Abâ'na bisa dhemmang. Mon nokol ghu tenaga dalam bisa robbhu orèng, ya. Abâ' mon ètinju lo' dâpa' nyamana apa, tegghu sakèlan. Ya, intina can-bâcan apa bhâi, dengan syarat onèng ma'nana bân lo' èkasakè'. Dari kitab Sab'atu Kutubin Mufidah li Sayyid Alwi bin Ahmad As-Segaf. Nyatana Sab'atu Kutub rèya pèttong kètab. Pèttong kètab pès-tèpès èpapolong è dâlem sèttong kètab enga' Kawagib rowa tebbhellâ. Dhâddhi kètab sèttong enga' Kawagib, èssèna pèttong kètab. Lah, pèttong kètab paè lowarra rowa èkafra atolès Sab'atu Kutub, pèttong kètab. Nyatana bânnè nyamana ini. Sab'atu Kutub bânnè nyamana. Iyâ kènè kafra ètolès Sab'atu Kutub. È dâlem sè pèttong kètab jiyâ apaan? Kantana fawaid Makkiyah, fawaid Madaniyah, apa dhi èssèna pètto' intina la iyâ. Bâjâna èsebbhut nyamana sala sèttongnga sè pètto', pala bâdâ è kètab jiyâ, nyamana jiyâ sè tolès. Iyâ kèng malè ghâmpang jiyâ sarèna ènyamaè Sab'atu Kutub. Sab'atu Kutub. Iyâ bâdâ jiyâ cetakan lokal, bâdâ cetakan bagus, bâdâ. Sab'atu Kutub Mufidah li Sayyid Alwi bin Ahmad As-Segaf, cetakan Darul Ihya Kutub Arabiyah. Mas'alatun fi aqsamis sihri wa hukmi. Masalah è dâlem pembagian seher bân hokomma seher. As-sihru anwa'un. Dhinèng seher panèka pan-bârâmpan macem. Minha sihru qaumin, panèka dâri aqsam, sihru qaumin dhinèng seherra kaum. Nasabu sè anisbataghi pasèra kaum, lil aflaki dâ' falak, wal kawakib bân bintang, ta'tsiron dâ' labet pengaruh. Sè koca' labet bân pengaruh jâ madâteng manfaat otabâ madâteng mudharat, dâ' iyâ. Mon è bab macowè najjhis ro kan lampat, lampat. Mon è dinna' rèya maksoddhâ orèng anisbataghi dâ' bintang ta'tsiron, labet. Orèng anisbataghi dâ' bintang ta'tsiron, bisa bherri' manfaat otabâ mudharat. Tolès ta'tsiron amanfaatdhi otabâ amudharatdhi. Ki. Tolès ki. Ta'tsiron, ma'nana apa? Amanfaatdhi otabâ amudharatdhi. Dhâddhi bintang dâ' remma, ètoraè, oh, satèya, tangghâl sarèya, kol sarèya. Jhâ' akabin teppa' jiyâ, laghi' kakè apèsa'an. Nah, begitu. Mon èangghep bahwa musibah jiyâ marghâna bintangnga, la jiyâ kalèro, begitu. Bâdâ nyamana ca' orèng talè bângkè, dâ' rowa. Talè bângkè. Bâdâ ca' orèng polè naghâ. Naghâ. Naghâ adhep ka rowa, buntong naghâ bâdâ è bârâ'. Mangkana orèng mantan jiyâ na-bârna. Bâdâ sè kodhu lèbât dâri budi, dâ' iyâ. Bâdâ sè kodhu akad kol 12 pas. Yâ, marghâna noraèn bintang. Mon sampè' èyakinin bahwa bintang jiyâ madâteng manfaat bân modarat, yâ murtad, begitu. Likauniha, karna bâdâna kawakib, alihatan, panèka pangèran. Mon èangghep bahwa bintang jiyâ bisa manfaat modarat, èangghep pangèran, yâ murtad. Au otabâ, annal ilaha, saongghuna pangèran, a'toha, panèka aparèng pasal pangèran dâ' kawakib. Quwwatan nafidatan, dâ' kakowadhân sè tembus. Fil alam, fil alam, yâ, è alam. Wa fawwadha, bân masra'aghi pasèra ilaha. Tadbirahu, dâ' ngator alam, ilaiha, dâ' kawakib. Mon sè bâdâ è Tauhid sabbhân ro keterangan begini. Kantana sello', kantana sello' otabâ bintang nyampor rèya. Mon èyakinin sè amanfaat sello' rèya, otabâ èyakinin sè aberri' modarat sello' rèya, maka murtad. Sè nomer tong. Mon èyakinin sello' rèya andi' kakowadhân sè bi' Ghustè Allah Ta'ala èpasangèn kakowadhân, maka rèya lo' murtad, nyamana fasik. Sè nomer sèttong murtad, polana èangghep andi' kakowadhân manfaat modarat. Murtad. Sè nomer dua, bânnè andi' kakowadhân, tapè bâdâ kakowadhân. Bi' Ghustè Allah Ta'ala èpasangè kakowadhân sehingga bisa manfaat, bisa modarat. Ajâ fasik. Sè nomer tello', bintang otabâ sello' rèya lo' andi' kakowadhân. Kèng mon ngangghuy jiyâ, bi' Ghustè Allah Ta'ala bhâkal èpadâ'remma, èpatekka hajat otabâ èpategghu otabâ èpadâ'remma camburu jiyâ. Kalabân cara pastè. Artèna pan ngangghuy jiyâ mestè adâ' burungan, dâ' jiyâ nyamana jahil. Sè nomer empa', bahwa bâto sello' otabâ bintang jiyâ adâ' manfaat, adâ' modarat, adâ' kakowadhân, kèng malolo Ghustè Allah Ta'ala adhâddhiyâghi kadhâddhiyân mon orèng ngangghuy jiyâ èparèngè kasalameddhân otabâ cangghellâ èparèngè kamoljâ'ân, tapè bânnè pastè, begitu. Bânnè pastè. Bânnè campur pan ngangghuy rèya pastè tegghu. Dhâddhi mon èyakini ngangghuy jimat polana jimaddhâ andi' kakowadhân, arèya murtad. Ngartè? Mon ngangghuy jimat èyakinin jimat bâdâ kakowadhân, bi' Ghustè Allah Ta'ala èpasangè. Lo' andi' dhibi' kan bi' Ghustè Allah Ta'ala èpasangè. Fasik. Mon nomer tello', lo' andi' kakowadhân, lo' andi' pangaruh, lo' andi' labât cangghellâ, kèng mon ngangghuy jimat jiyâ, mestè bi' Ghustè Allah Ta'ala èpasalamet, begitu. Èangghep pastè, lo' kèra burungan, maka jiyâ jahil. Sè nomer empa', jimat jiyâ lo' andi' kamanfaatan, kamodaradhân, bân bi' Ghustè Allah Ta'ala lo' èsabâ'i kakowadhân sè bisa anu, bân makè ngangghuy jiyâ, lo' mestè. Kèng ngangghuy jiyâ jâ bi' Ghustè Allah Ta'ala èberri' salamet, alhamdulillah, ta' èberri' salamet. Padâ mungkin, lo' kodhu pas pastè salamet pan ngangghuy. La jiyâ sè nomer empa' rèya begitu. Dhâddhi mon orèng-orèng juwâ, toraèn, ajâ Zaid abinè malem tellasan, laghi' ajâ Zaid lo' kèra abit apèsa'an. Patana nyata Zaid sè abinè malem tellasan apèsa'an, ongghu. Pacang orèng, nah, dâ' remma, cangko', kan lo' lopot. Nah, begitu. Bâdâ lo' lopot. Dhâddhi ca'na ghellâ' abinè malem tellasan, mon èangghep mestè apèsa karna bâdâ kakowadhân, andi' kakowadhân, mortad. Mungkin karena bi' Ghustè Allah Ta'ala èberri' kakowadhân sè èsabâ'in, fasèk. Mon camburu, mesthè apèsa mon apolong lem tellasan, jhâng, maka jahil. Ya, sè bhendher, orèng apolong tellasan, jhâng, ampo apèsa. Tapè lo' mesthè, lah begitu. Marghâna apa mè' apèsa? Enjâ' kèng ra-noraèn biyasana sunnatullah, orèng sè apolong jiyâ apèsa. Bânnè bâdâ kakowadhân, bânnè bâdâ rèya, bânnè mesthè begitu. Rèng-orèng terlalu anu ngajhâ, terlalu nganggep. Terlalu nganggep. Wa minha sihru ashabil awhamir za'imina annal insana yablughu bit tasfiyati fil quwwati ila haitsu yaqdiru 'alal ijadi wal i'dami wal ihya'i wal imatati wa qalbil ashkali. Wa kilan nau'aini kufrun, amalan wa ta'alluman. Titik. Wa minha, panèka satengnga dhâri aqsam sihru ashabil awham. Panèka sèhèrra orèng-orèng sè andi' panyana. Az-za'imina, sè nyangka otabâ nyana, annal insana, songghuna manossa. Yablughu, panèka dâpa' pasèra insan bit tasfiyah, kalabân mabersè abâ', mabersè atèng. Fil quwwah, è dâlem kakowadhân. Ila haitsu yaqdiru, dâ' sakèrana kobâsa pasèra insan. Alal ijadi, atas mabâdâ, mabâdâ makhluk. Mabâdâ wal i'dami bân matadâ', wal ihya'i bân maodi', wal imatati bân mamatè. Wa qalbil ashkali bân ngobâ bentuk bhârâng. Asalla tana panè duddhing bi' orèng wali pas dhâddhi emmas, kanana dâ' iyâ. Aju nyamana karomah. Sèhèr sè èangghep pan orèng jâ bersè, bisa mabâdâ bhârâng tadâ', bisa matadâ' bhârâng bâdâ, bisa maodi', bisa mamatè, bisa ngobâ bhârâng. Ngobâ bhârâng kanthana tana obâ dhâddhi emmas. Kufrun, panèka kapèr. Wa kilan nau'aini, bân dhinèng kaduwâna macem duwâ'. Buru kan dubârna, sè attasan sè ta'tsiron ghellâ' rowa, sè bâbâ'ân buru jiyâ. Dhinèng kaduwâna macem duwâ' kufrun panèka kafir, amalan apana ngalakonè wa ta'alluman bân ajhâr. Ngalakonè èlmo jiyâ bân ajhâr èlmo jiyâ hokomma mortad, begitu. Laèn bhârâng karomah, mon karomah jiyâ ca'na ghellâ' bisa obâ bhârâng. Bânnè mabâdâ, bânnè matadâ'. Dhâddhi bi' Ghustè Allah Ta'ala orèng soleh èparèngè karomah. Termasuk bhârâng bisa obâ, buru nyamana qalbul ashkal. Ngobâ bentuk bhârâng. Nga' carètana Sunan, carètana Sunan. Sunan alomampang ajhâlânan èrampoghâ. Sè èrampoghâ, la ngabâlâ lo' andi' pa-apa ghi' èrampoghâ. Pas Sunan alandhu'. Sè èlandhu' tana sè bâdâ è landhu' dhâddhi emmas. Ajiyâ ta' emmas, na', mon arampoghâ èkowa. Carètana Sunan. La nga' jiyâ bisa nyamana karomah mon bagi orèng sè ibadah. Mon bagi orèng sè ca'na ghellâ' mal-amalan, nyamana sèhèr. Ibadah bân ngajhina rang-korang, pas andi' kasaktèyan, aju nyamana sèhèr. Mon orèng sè ibadah ongghu otabâ rèng wali andi' kasaktèyan, nyamana karomah. Nyambâ garis bawah, "Wa minhal isti'anatu bil arwahi al ardiyah biwasitatir riyadati wa qiraatil azaimi ila haitsu yakhluqullahu ta'ala aqiba dzalika ala sabilin jaral adatu ba'dha khawariqah." Wa hadzal nau' qalatil Mu'tazilah innahu kufrun, li'annahu la yumkinu ma'ahu ma'rifatu sidqir rusul alaihi wassalatu wassalam lil iltibasi. Wa rudda bi annal adatil ilahiyyah jarat bi sarfil mu'aridina lirrusuli an idhari khariqin. Tsumma tahqiqu ayyuqala in kana man yata'ata dzalika khairan mutasyarri'an fi kamili ma ya'ti wa yadharu, wa kana man yasta'inu bihi min arwahil khairati, wa kana nazaimu la tukhalifu syar'a. Ajiyâ intina. Tsumma tahqiqu, maka karè-karè dhinèng parkara sè hak otabâ sè nyata. Ayyuqala, panèka sopajâ èdhâbuwâghi. In kana lamun bâdâ man pasèra orèng, yata'ata sè ngalakonè pasèra man dzalik dâ' ka'dissa'. Mon orèng sè maca amalan rèya khairon, panèka orèng bhâghus. Mutasyarri'an, atoro' syariat. Fi kamili ma ya'ti, è dâlem sampornana bhârâng sè ngalakonè pasèra man. Wa yadharu bân adhingghâl pasèra man. Mon orèng rèya sè mal-amalan adalah orèng sè abhâjâng, pastèra kadhâ' jâ' èpasaèn kalabân pasa sè bhendher. Wa kana bân bâdâ man pasèra khodam, man sè budiyân rè khodam. Kaghellâ' jinna jhuwa. Wa kana bân bâdâ man pasèra khodam. Yasta'inu sè nyo'on tolong pasèra man yata'ata, man ghellâ'. Wa kana man yasta'inu, yasta'inu sè nyo'on tolong pasèra man yata'ata. Bihi kalabân man khodam. Bihi kalabân man sè ma'nana khodam bhuru. Minal arwahil khairah, panèka dâri erroh sè bhâghus. Maksodda berarti khodamma kodhu dâri malaèkat, bânnè jin. Otabâ khodamma jin, tapè jin Islam, begitu. Sè koca' ca'na bhuru, khodamma kodhu erroh sè bhâghus. Berarti khodamma malaèkat otabâ jin sè Islam. Wa kana azaimuhu bân bâdâ ponapa jimaddhâ. Jimaddhâ man. La tukhalifu panèka ta' nolajânin ponapa azaim. Asy-syar'a dâ' syara'. Jimaddhâ can-bâcana kodhu bhendher. Lafadhâ ma'nana kodhu bhendher. Wa laisa bân tadâ' fima panèka è dâlem bhârâng. Yadhharu sè dhahir ponapa ma ala yadihi attas tanangnga man yata'ata. Yadhharu pertèla ala yadihi attas tanangnga man minal khawariq dâri parkara sè luar biasa. Dararun, ponapa kabahayaan syar'iyyun sè syar'i. Kodhu lo' menimbulkan doror, kodhu lo' menimbulkan negatif. Ala ahadin, attas sèttong orèng. Falaisa dzalika, maka tadâ' dzalik ponapa ka'dissa' khawariq. Khawariq minas sihri, panèka dâri sèhèr. Bal minal asror, bâri' dâri asror, wal ma'unah bân ma'unah. Asror bân ma'unah patambaèn, yakni karomah. Karomah. Asror wal ma'unah bâri' dalam kurung karomah. Mon orèng sè mal-amalan jiyâ santrèng, sè lakar bhâjângnga ghenna, ibadana samporna, paterros can-bâcana ca' Arab, misalkan sholawat bârâmpa begitu. Pa orèng jiyâ andi' kalebbiyân, maka kalebbiyân jiyâ bânnè sèhèr, tapè ma'unah begitu. Sampèyan bisa ngabbher, nyamana ma'unah. Sampèyan kantha sombet lo' kello', nyamana ma'unah. Mon sampèyan jiyâ campur cakang ibadah, can-bâcana bhendher. Wa illa bân lamun ponten, fahuwa maka dhinèng ka'dissa' khawariq haramun. Bânnè khawariq ya. Wa illa bân lamun ponten, fahuwa maka dhinèng ka'dissa' ma haramun panèka haram. Ma jiyâ maksodda mal-amalan jiyâ. In ta'allamahu lamun ajhâr pasèra orèng pasèra man. Lamun ajhâr pasèra man dâ' ma liya'mala karna sopajâ ngalakonè pasèra man bihi kalabân ma. Bal yakfuru bali bahkan kapèr pasèra man in i'taqada lamun anèkattaghi pasèra man hilla dzalik dâ' halal ka'dissa'. Titik. Fa in ta'allamahu, ta'allamahu jabra. Maka lamun ajhâr pasèra man dâ' ma, liyatawaqqahu, karna sopajâ tè-ngatè pasèra man dâ' ma. Fa mubahun, maka mubah. Mungkin ajhâr èlmo ngajhi akèn malè abâ'eng lo' èteppanè, malè tao. Maka mubah. Bânnè kènè èocola ka orèng, engko' ajhâr èlmo kès-manangkès. Bânnè èocola ka orèng, kèn abâ' ro malè salamet mon èserrang orèng. Lah begitu. Otabâ liyatawaqqahu jiyâ, bânnè nga' buru jiyâ, ya. Liyatawaqqahu kèn malè tao. Jhâ' ajiyâ kantana bhendher apa enjâ', mako ajhâr. Pan ajhâr, pa ternyata ajiyâ èlmo hitam. Oh, enjâ' wis, ajiyâ èlmo hitam, jhâ' terrossaghi begitu. Wa illa bân lamun ponten fa makruhun, maka makruh. Sè nomer 2, wa qad ajma'al ulama, bân ongghu-ongghu sepakat pasèra ulama, ala jawazir ruqyi, atas mennengnga ruqyah. Ruqyah jiyâ kantana bâdâ orèng sakè', ècan-bâcanè paè sempur, pabârâs. Orèng kajinan èbâcanè paè sempur, pabârâs. Ajiyâ nyamana? Bâdâ orèng tèdung ngetto', paè bâcanè pas bârâs, nyamana? Ruqyah. Inda ijtima'i thalathati syurutin, nalèkana akompola tello syarat. Nomer sèttong, ayyakuna, sopajâ bâdâ ponapa? ruqyi bi kalamillahi ta'ala, panèka kalabân dhâbuna Allah Ta'ala. Au bi asma'ihi, otabâ kalabân asma wa sifatihi, bân asmana Allah, wa sifatihi, bân sifatta Allah. Wa bil lisanil arabi, bân kalabân bhâsa Arab. Au bima, otabâ kalabân bhârâng yu'rafu sè èkaonèngè ma'nahu, ponapa ma'nana ma. Min ghairihi, dhâri salaèn Arab. Can-bâcana kodhu Qur'an, otabâ can-bâcana kodhu Asmaul Husna, otabâ can-bâcana kodhu du'a sè ca' Arab, otabâ bânnè ca' Arab, tapè ma'nana jelas bhendher, begitu. Mon Jhâbâ, kodhu tanya'aghi ghâllu ma'nana apa. Mon ma'nana lo' bhendher, lo' ollè, mon lo' onèng, padâ lo' ollè bâca, tako' teppa' ka sè lo' bhendher, begitu. Wa ya'taqida, bân sopajâ ayakinaghi pasraman, anna ruqyata, saghuna ruqyah la tu'atsiru. Panèka ta' ngalabâdhi ponapa ruqyah. Apa ca'na ghellâ' ta' ngalabâdhi? Artèna ta' aberri' manfaat, ta' aberri' bahaya bidzatiha kalabân kahanna ruqyah. Bal bâli bidzatillahi ta'ala, kalabân dzâtta Allah Ta'ala. Makè pil ya padâ. Pil jiyâ kalabân dzâtta lo' andi' manfaat. Kalabân kakowadhân sè èsabâ'in Allah bhunten jhughân. Kalabân kabiyasaan, tapè mon mestèng, ya lo' kèra kèya. Dârma, sè nomer empa' ca'na ghellâ', orèng ngotal pil, biyasana bi' Ghustè Allah Ta'ala èberri' kèng bâdâ sè lo' bârâs. Lo' èangghep pas mestè bârâs. Orèng lakona sala kèya, koca'na atambâ'â ka dokter, koca' èoperasi, yang èpènta'è 200 juta. Ajamin bârâs. Jhârâng orèng Islam atanya ajamin bârâs. Ya enjâ' lo' ajamin bârâs, kèng operasi biayana 200. Ya jhâ' ajamina bârâs, iyâ bângal. Jhârâng orèng Islam ajamin bârâs. Sapa sè ajamina bârâs? Coma kan orèng atamba ngartè. Pertanyaan aja mon dhâri orèng Islam kalèro, campur. Orèng èoperasi ya bi' dokterra èpènta'è 200 juta. Èjamin bârâs mon majâr. Mon jamin bârâs, iyâ kok. Ghulâ kar bâdâ orèng bisa jamin bârâs, dul. Jhârâng orèng Islam campur la padâ ngajhi, la padâ anu, apa atanya èjamin bârâs. Ada ca'-oca'na èjamin bârâs. Mon atanya begini, èpènta'è biaya bi' dokterra operasi 200 juta. Apa padâ bhâreng rèng ngebbor? Begini saja, mon bârâs majâr 200 juta, mon lo' bârâs 50. Lah, begitu masuk akal. Orèng ngebbor kan begitu. Mon nemmo sobbhâr 5 juta kan, mon lo' nemmo 1,5 juta, kan nyaman. Oke, èjamin bârâs. Adâ' bisa èjamin ca'na bhuru rèya. Dârma ruqyah lo' bisa manfaat mudarat. Ngartè? Pakèn jamin bârâs. Enjâ' lo' ajamin bârâs. Ya wis, mon lo' ajamin bârâs, la jhâ' majâr lang-rang-rang, dè, rang-larang. Mon lo' ajamin bârâs, wis, lo' osa operasi. Tako' karè majâr pas kèng matè kan, dan begitu. È dimma bâdâ dokter bisa ajamin? Adâ', ngartè? Justru mon ajamin, pastè kafir. Pas dokter ajamin, pastè bârâs. Pas orèng parcajâ kèya. Èngghi, kaulâ parcajâ ka sampèyan, jamin bârâs. Iyâ, pas kalèro mon ajamin, ngartè, rèng? Sè bhender sè lo' ajamin. Kèng karo ca'na ghellâ' rowa, jhâ' sakèng mon lo' bârâs, majâr 50. Mon bârâs jhâ' 200, dhi kan nyaman ka orèng. Tako' campur karè majâr 200, pakèn lo' bârâs. Maksudnya begitu. Pakèn jamin bârâs. Bal bidzatillahi ta'ala. Titik. Wakhtalafu fi kauniha syartan, warrajih annahu la budda min i'tibari syurutil madzkurah. Bârâmpa buru syaradda ruqyah? Bâdâ tello'. Kodhu Qur'an can-bâcana, otabâ sèfat sè molja, Asmaul Husna, otabâ ya wet sholawat begitu, otabâ du'a ca' Arab, otabâ laèn Arab tapè ngartè. Nomer dua, lo' ollè yakinaghi bahwa itu bisa manfaat bân mudarat kalabân abâ' dhibi'. Dârma apa? Yakin sunnatullah, biyasana, bân itu lo' mestè begitu. Wakhtalafu fi kauniha syartan. Warrajih annahu la budda min i'tibari syurutil madzkurah. Bân khilaf asar ulama è dâlem bâdâna salasa panèka syarat. Pola begitu. Warrajih bâdâna sè unggul annahu panèka sè unggul kalakowan la budda panèka ta' kèngèng bhunten min i'tibari syurutil madzkurah dâri tong-mètong syarat sè ampon èsebbhut. Syaratnya kan tello', sè sebbhut tadi nèng duwâ' macemma. Korang tong, wallahu a'lam. Dibaca.